Audio Jungle. Audio Jungle. Terimai apa kedekatan perkawinan di keluarga DMN siapa itu anak sesa sompana sempolo kawan kata saksi uang besar mau uang besar mau video aja anu YouTube karena terhalang di dokumentasi itu ya salah sama laporan belum yang bukan panjang si panjang prosesnya di Siwawa dulu iya mana tanda tangan tahu iya bisa kan ada dinas kan ada ya bisa ya saya kira panjangnya sudah sisa 1 menit lagi saya sisakan pernikahannya yang nanti ditandatangan setelah iya Pak kita mau enggak iya atau bisa ditandakan itu 1 menit lagi prosesnya cek ada pempecahan 1 menit lagi begitu surah dulu masih banyak proses cek tidak sampai cek supaya dia dengar orang-orang ini anda cek satu karena tidak nyali ini nyali Cek, halo. ya 1
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrilillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Bapak Ibu yang saya hormati, tanpa mengurangi rasa hormat saya, kami sampaikan bahwa berdasarkan hasil pemeriksaan kami di kantor urusan agama Kecamatan Pitung Panua, dinyatakan bahwa acara akad nikah pada hari ini dapat dilaksanakan karena sesuai dengan syariat agama Islam serta memenuhi peraturan perundang-undangan yang berlaku. Olehnya itu kami sampaikan untuk lebih efisiennya bahwa acara ijab kabul dirangkaikan dengan beberapa kegiatan. Yang pertama adalah pembacaan khutbah nikah, kemudian pembacaan istighfar dan 2 kalimat syahadat. Kemudian selanjutnya kami minta nanti kepada calon mempelai laki-laki untuk membaca suratul Fatihah, kemudian ijab kabul, kemudian dilanjutkan dengan pembacaan doa, terakhir pembacaan sigat taklid talak sekaligus penandatanganannya, kemudian penyerahan buku nikah. Untuk lebih efisiennya kami awali dengan pembacaan khutbah nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqala ta'ala ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wa qala aidan wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam tazawwajun nisaa fa innahunna yatinakum bil mal. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan abghadul halali 'indallahi at-talaq. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisa. Kau ini aman. Oh ya. Selanjutnya kepada calon pengantin laki-laki, ikuti saya. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahalazim. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi Saya bersaksi bahwa bahwa tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah, dan saya bersaksi dan saya bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan Allah. bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Silahkan baca suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, saksi. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsiya bitaqwallah. Uzawwijuka ala ma amara Allah ta'ala bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsanin. Saudara Aibtu Anas Isha bin Hamir, saya nikahkan engkau dengan Tendri Ako ST MM binti Abdurrahman Kadafi yang walinya mewakilkan kepada saya untuk dinikahkan dengan mahar emas 12 gram tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Tendri Ako MST MM bin Abdul Kadafi
dengan mahar tersebut tunai karena Allah. Gimana saksi? Saksi? Ya, saksi? Sah. Ya. Sah. Bismillahirrahmanirrahim. Sah. Amin. Alhamdulillah sah. Muhammad wa ala alihi wasallim. Amin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Amin. Allahumma alif baina qulubina rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sesudah akad nikah, saya Anas Esa bin Amir berjanji dengan sesungguhnya bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya bergauli istri saya bernama Tenri Ako STMG binti Abdurrahman Qadafi dengan baik menurut ajaran syariat Islam. Kepada istri saya tersebut, saya menyatakan sikat talik sebagai berikut. Apabila saya 1. meninggalkan istri saya 2 tahun berturut-turut, 2. tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya, 3. menyakiti badan atau jasmani istri saya atau membiarkan istri saya 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridha dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama, maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar uang sebesar Rp10.000. Tahan. Jeruk jandin dari supaya sinokan jadi teman terus kamu juga tahu. Ini bagaimana tuh? Ini nyaman nyawa nami tebinin nama kanja nih tebinin. Sakinah mawaddah warahmah. Tidak ada wanita lagi yang cantik selain dia lihat. Iya. Sensitif. Sos.